Hello kakabsat, ready na ba kayong mag-Ilocano this? Katangan daw kat ag-share nakmanan ti Ilocano words nga maipapan iti family relations. Kat agrugi tayon. Umuna, person, tao. Ilocano na kat tao. Man, lalaki, lalaki. Woman, babae, babae. Child, bata, ubing. Kat maipapanmot kakabsat iti edad or age. Old person, matanda, bakot, lakay. Eldest child, panganay, inauna. Teenage boy, binatilyo, bumarito. Teenage girl, dalagita, balasitam. Youngest child, bunso, buridok. Toddler, sanggol, maladaga. Kat may papanmot iti family relations. Unmarried man, binata, baro. Unmarried woman, dalaga, balasang. Engage, nakipagkasundo, nakaprenda. Married, kasal, naasawaan. Honeymoon, pulot gata. Husband, asawang lalaki. Asawa nga lalaki. Wife, asawang babae or may bahay. Asawa nga babae. Dito'y tayumot immediate family. Father, ama, tatay, itay, Ilocano na kut ama, uno, katam. Mother, ina, inay, nanay, ina, inam. Son or daughter, anak, Ilocano na kut anak. Older brother or cousin, kuya, manong. Older sister, cousin, ate, manam. Brother or sister, sibling, kapatid, kabsat. Father or mother-in-law, biyanan, katugangan. Son, daughter-in-law, manugang, manugang. Brother-in-law, bayaw, bayaw. Sister-in-law, hipag, ipag. Elder uncle or aunt, kaka, pangamaon. Uncle, tiyo, tiyom. Aunt, tiya, tiyam. Cousin, pinsan, kasinsin. Nephew or niece, pamangkin, kaanakan. Dito'y tayumot extended family. When we say great-great-great-grandparent, kanununuan, great-grandparents, lola sa talampakan, apong tidapan. Great-great-grandchild, apo sa talampakan, apo tidapan. Great-grandchildren, apo sa tuhod, apo titumong. Grandchild, apo, apo. Close relatives, malapit na kamag-anak, asudog na kabagyan. Distant relatives, malayo ng kamag-anak, adayo nga kabagyan. Father side, parte ng ama, partido ti ama. Mother side, parte ng ina, partido ti ina. Cousin, pinsan, kasinsin. Hanggang dito'y lang ako na nakapsat kat agyaman natin kayo panagbuya. Bye!